Mutegeri wa Weru TV, riitwa riakwa i Pastor Mwiti, Mwitikiri. Ntumagiria na kanisa ya AIPCA Independent, rutere ruria rwa Isiolo, na ingukatha Mwathani kanya karia atwete narua, kenda twigua kiugo kiawe na tukenera wega bwawe. Mbere tukaromba, then tukaigua ruteto rwa Mwathani. Turombeni. Bwega Mwathani wetu, itugucokeria nkatho ikanya karia utwete, kenda twigua kiugo giaku, na kiugo giaku kiumba ututongeria, gitutharima na gitwaa weru buria bugatumurikira, natwi tutuika kiria kiongo utumbirite. Tutharime na mutegeri wetu, Mwathani umwega, wite na mbere gutwikira inya, tukiambiria na tukithiria, nikenda ugatushughulikira mantu jonthe jaria twina mobatu najo, nontu nutwiji na nutumakagira. Riitwa ria Jesu Kristo twaromba na ucokia nkatho. Ibwega, ruteto rwetu narua tukarona rumite kuuma kiri iuku ria Kiambiriria. Kiambiriria na nteto iria nkwenda twariria narua, Mwathani agitumbithagia untu bwegie witikio. Na witikio bubu tugabutega kuuma kiri muturire jwa Ibrahimu, Ibrahimu uria utwonetie witikio, na twone uria witikio buu bumbite guciara maciara jamega uturone bwawe. Na mantu jau jatonya kiri batwi natwi tumbe kwona uria tukomba gutura twina maciara jamega. Nkathoma kuuma kiri Kiambiriria 22 kwambiria 1, na tugeta twithoma au uria Mwathani otutethia kenda ruteto ruu rutwikire inya. Bibilia iriuga, kurakara atiri, mantu jau jathira, Murungu areera Ibrahimu, aramwira atiri, "Ibrahimu," nawe aracokia atiri, "Tini uju ndi aja." Murungu aramwira atiri, "Ukira nai ujukie mutaanagu uria wa mumwe, uria wendete, uu Isaka, wite nawe nthi ya Moria, ukamuthinjire ku kirimene kiria ngakwoneria, umwejane ae kigongwana gia gwakiria." Ibrahimu nawe aracoka gukira rukiri kainda, arathuta ntigiri yawe, areta na nthaka ijiri iria cia nthumba ciawe, na Isaka mutaana owe, nawe aturaga nku cia kigongwana gia gwakiria, arokira areta o guntu kuria eriri ni Murungu. Mutegeri wa Weru TV, ruu iru ruteto rwetu ruria nkwenda twigua narua na rutharima nkoro cietu. Twinthe itwigitue mantu ja Ibrahimu, na itwiji Ibrahimu i baba wetu wa mugongo. No narua inkwenda Mwathani agitutethagia tuthome untu bungi bwa mwanya buria bukomba ututethia na buria bukomba gwikira nkoro cietu inya tumbe gukinya na aria Mwathani akwenda tukinya. Ibrahimu aturite igita rinene ati mwana, bena mwekuru owe Sara, na batura berigirite Mwathani. Bibilia iruga ntuku imwe Mwathani abatharima na kaana gakaiji. Imbiji twiji bwega, gikeno kia mwana, kiewa kia mwana, ni gikeno gikinene sana kiri muntu wonthe. Na igita riria Ibrahimu aturite ati na mwana, na ari na mithangiko imingi ya mathuganio na mantu ja kwithirwa akirigira Mwathani, ni untu buria erigirite na nkoro ewe sana sana. Na igita riria kinya, Mwathani aramutharima, aramwaa kaana gakaiji, na karia mwekuru uju ugwitwa Sara endere na arakena na aratheka nontu bwako, karatuika maigwiria jawe na karatuika gikeno kiawe. No ntuku imwe kinya, riria nkwenda twarie mantu ja witikio, mutegeri wa Weru, igita riria riakinyire, Mwathani nendire kuthima witikio bwa Ibrahimu. Ja uria igita riria twonokaga tukenda Mwathani, gwi kanya twitaira kenda tukinyira kiria Mwathani atwikirite. Mwathani atwikirite mantu amega, Mwathani atwikirite mantu jena gikeno, nontu kuuma o kiambiriria ari na mubango jumwega jwa muntu, atari na mubango jwa muntu angaratane, atari na mubango jwa muntu athangike. Kinya twatega uria ombite muntu o mbere, amwikite antu kwina muuro, antu kwina into bionthe bia maigwiria ja mithemba yonthe jaria jang'anirite kiri muntu uria. Na ikagita karia Ibrahimu atharimirwe, Mwathani nendire kwona witikio bwawe, enda kwona kethira muntu uju namwendete kaburio, kana amwendete nontu bwa into biria amwete, kana mantu jaria akumuthithiria. Bibilia iruga ntuku imwe irakinya, jeria ugwe ukinyaga ukagita igamba, aramwira Ibrahimu, "Ukira weta umbitire kaana kau gaku kigongwana. Inkwenda tuthuganie untu bubu, endwa bakwa." Igita riria Mwathani ejire akwira mantu jaja, na i mantu jaria weterete igita rinene, i mantu jaria uteiji kethira jakarika. Ingutegera ki mathuganio ja muntu, nontu uri uri muntu, na Ibrahimu ari muntu o ja ugwe, wina mathuganio na wina ndamu na ugwe, wirigirite Mwathani ja uria twirigirite Mwathani. Igita riria bakarite amwe kuru jwe Sara bagite mwana, nonaga mithangiko e Sara e mathuganio, nonaga gwetera kuria Sara eterete, na nai Mwathani umutharima kaana gakaiji, na Mwathani o uju akwija amwira nai Ibrahimu, itombitire kaana gaka ge kigongwana. Ndienda uciurie uketha i ugwe uciikire iratune bia Ibrahimu, kethira womiria kwira Sara nwitite gwita mwiji wawe kigongwana. Ingwitikia na uma kuuthune bwa nkoro cietu, utingiumiria wi mwekuru, na inya Ibrahimu atingiumiria kwira mwekuru owe. No Bibilia iriumbira bwega nontu bwa wendo buria ari abu na Murungu. Arajukia mwana wawe, arajukia ntigiri na ariti ngugi bawe, barajukia nku, barakamata nku betite gwitira Mwathani kigongwana. No Ibrahimu wenka, nwe mathuganio jawe aiji, mbitite gwitira Mwathani okwa kigongwana. Baba bakamatite bena ntigiri bataiji, ariti ngugi bateretwe imbio, na kinya Isaka wengwa aterewetwe. Indi nontu bwa witikio buria Ibrahimu ari nabu kiri Mwathani, na iji Mwathani niwe umwete bionthe bibi ari nabio. Rimwe endwa bakwa tutharimagwa, tukorirwa kethira i Mwathani utwete kiu, tukakia kanya ka mbere, mwanka tukagira Mwathani kanya karia abati kwithirwa enako kiri bautwi. No Ibrahimu ankenetie sana, arajukia safari, na Mwathani niwe no kurigaria, mutegeri wa Weru TV. Riria Mwathani amwirire mantu jaja, atacokere umwariria kairi, turigwetire akiriki. Rimwe Mwathani nakaraga jaka akiri uturone bwaku, ukona mantu jakiangaratana na wigitwe sauti ya Mwathani. Kiri family eku ukona nteto itikari uria waigitwe. Riria waigitwe sauti ya Mwathani, ukona nai mantu ijambirie kugaruka, ukambia gwikithara nkoro, ukona jaka Mwathani agutete. Mutegeri wakwa, ndienda kwira, kwina Murungu uria waragia na agetera kwona witikio bwetu, na witikio buu bwetu bugaciara maciara jamega. Bibilia iruga be njirene untu buria bundigaragia. Mwana amuria, "Baba, twina into bionthe, twina nku cia kigongwana, na kinya gacio twinako igakaja. Anturume kigongwana-ine eri." Ndienda wichiria ja ugwe wi muciari, nontu nwiji ururu bwa mwana, nwiji uria mwana akubatere, na riria wagite mwana kana muntu uria wagite mwana, ururu buria ethairwe nabu, na igita riri mwana uju akumuria uju. Ibrahimu ndichiria, kethira ari muntu ja ugwe na nontu ari muntu, urithugania igirua atia riria mwana akumwira nturume kigongwana iriku, na naijika buria uma, we wengwa nwetite gwita kigongwana. No nteto iu itamugarurire, na Mwathani namwete kanya. Safari no yenderete ya gwita gwita kigongwana. Bibilia iruga baretwo tu, na kairi bokinya angi, Ibrahimu arorua i mwana owe, "Baba, twina bionthe, na kiria tukamatite twinakio, anturume kigongwana iriku?" Bwana, Mwathani akumwe, mutegeri wakwa, nontu Bibilia irimbira, Ibrahimu aramwira, "Mwathani akaejana." Buu i witikio buria tubati kwithirwa twi nabu. Riria Mwathani agwitire agwita ukombone bwa menya, riria Mwathani agukurire agutigania na mantu jaria jatari na njira, mantu jaria jatari na utethio, agwitite kenda agukinyia haria agakwa kiria kionthe wendekia, haria agagutethia bunka umwikira witikio. Ja uni muturunene jwakwa, mantu jaria nkwari jaria mbonete Mwathani akithithia, nontu kagita karia ndathiririe cukuru class 8, indakarire guti na wirigiro, indakarire nti na njira. Na no riria ndaigirue sauti ya Mwathani, ndiraenda Mwathani after nkarite miaka 4. Ndikuthiria ndeta polytechnic, ndathithia ngugi cia ubundi, ndaita mantu jangi, ndakara miaka 4, no ndikwigua sauti iji, ndagia witikio, ndamenya kwina Murungu uria uthuranaira antu njira ciawe. Ndeta kiri Mwathani, ndamwita na kaju, ambigua, ndacoka kairi class 8. Antu bethekaga, bakoria, "Muthaka uju, ung'ana uju, agikira kabande eta cukuru, imbi agite kana ni atia gukarikite?" Indi mutegeri wakwa, nontu bwa witikio ja Ibrahimu, ntathikirire sauti cia antu baria baraia, baria twatani nabo igita riria ibagereire umbira ngubekira aibu, mbikirite kabande mbugianie na twana. No indi witikio ndene ekwa ibwansukumite, ja uria Ibrahimu asukumirwe i witikio. Arere mutanowe ati Mwathani akaejana. Mutegeri wa Weru TV narua, Mwathani naejanaga na nathithagia wega. No mbere tukinya au agatwa, mbere tukinya au tukona utugi bubu. Nakwenda kwona kethira itugukura ndene yetu na witikio, kana tumweterete tu, tucoka twebera njira ciawe, tucoka twaga inya iria igatumbithia tutuika kiu Mwathani akwenda. Bibilia iruga bareta mwanka kirimene. Ibrahimu okinya mbonaga nontu i mwanadamu, arera ariti baba ngugi bawe, "Tigweni aria, mbite ngaite kigongwana twina mutana." Baraitaitia iguru na barathuranira kionthe. Bibilia irimbira akuthuranira kigongwana riria endete gwita mwana owe amwogete, irio Mwathani aririe na muraika. Na nkathoma au kenda tuthikira bwega. Kwambiria gacunchi ga 9, Kiambiriria 22, 9 iriuga uju, barakinya antu aria beriri ni Murungu. Ibrahimu etite aria Murungu amwiririte. Atetite njirene ciawe, ja uria bamwe tugwitwa, tugeta njirene cietu, tukebera njira ya Mwathani, tukebera sauti ya Mwathani, na tukambia kuthithia mantu jaria twingwa tukwona jang'anirite ja gwikira gikeno gietu nkoro nthigurune aja. No asukumi witikio, na witikio buria ari abu butingimwangaratania, ebera gukinya aria Mwathani amwirite. Inya ethira atikwigua sauti ya Mwathani, na iji ndene we, Mwathani ti murongo, Mwathani mwitikikua. Uria umwete mwana na ukuru bubu atigarukaga, ona ri mantu jagaruka, agatuika ukwona wega na ukwona utugi. Jesu wetu imwitikikua kinya narua, utiri agatutiganiria. Bibilia iruga, Ibrahimu araka kithinjiro oo, aracoka ararania nku bwega, arathaika Isaka mutanowe. Inkwenda utegere uria akuthuranira kigongwana. Akiaraga nku na akithithagia mantu jonthe nikenda ita Isaka. Na bandu Mwathani atiraria. Mwathani no akiri, no athimite. Mwendwa wakwa, kinya riria ukwona nukinyite muthia, riria ukwigua ka ubati gutigana na njira ya Mwathani, riria ukwigua kaka Mwathani jaria ariria atiumba kujuria, mbijite narua nkwire atiri, kwina Murungu uria ukumakagira. Bunka aki witikio bwaku ndene bwa gusukuma kwenda Mwathani uju na kumutega wi wenka. Bibilia iriuga, arathaika Isaka mutanowe, aramurikira iguru ria kithinjiro kiu nkune iguru. Ibrahimu aratamburukia njara, arokiria ruciu, oraga mutanowe. Kagita karia atamburukirie njara, kagita ka muthia, karia twitaga 11th hour, igita riria gutina njira ingi, aria kwagikene buru na kwainyana buru, au nio Mwathani aririe gukurukira muraika, arera Ibrahimu, "Ugatongithia mwana oku. Ciugura nyuma na ukona nturume." Na araciugura nyuma, arona nturume. Ibrahimu, tontu bu Ibrahimu nawe areta antu au Jehova Jire, o ta uria gutwire kuugagwa kinya narua. Narua iji, kirimene kia Mwathani niku gantu karia kataranagia gakonewa, kabataranagia gakonewa. Mwendwa wakwa, kiria nkwenda utegera aja nai, Ibrahimu agukinya kibarine kia Mwathani, athithia mantu jonthe, na Mwathani ona witikio buria buri nkorone ewe, na Mwathani ona wega bwa Ibrahimu, na ekite mutano we kandu, eka Mwathani kanyene ka mbere. Nontu bubu ti untu bwa rahisi, mpendwa, ti untu tumba kujukia i kawaida tu. Narua ndenda uciikira iratune biu utega mwana uu oku uthangikirite, mwana uu oku urombete. Pengine igita rimwe antu ibasukumawa i mantu, antu bekuragia biuria, na nae kiuria kiria antu barikuragia, Mwathani nagucokeretie, na nae o Mwathani uju akwija kairi. Bamwe betu tutitikia na twitikiria tuuga i sauti ya Mwathani, tugakara twikararaia, tukauga mbuga i Mwathani karie inya kairi, tugeta inya kuromba kairi no ciata kenda twigua sauti ya Mwathani. Na kiu ikio kiagite kanisa tukinya aria Mwathani akwenda. Kiu ikio gitumite twithwa tukarite o twithiurunkaga, na bamwe nkoma ikabajukia. Indi riria witikio bwetu bugeta nkuruki ya into bia nthiguru iji, riria witikio bwetu bugeta nkuruki ya ngugi iria Mwathani atwete, riria witikio bwetu bugeta iguru ya mantu jaria twonaga ja antu, ja achore betu bakui, twe Mwathani kanya kau ka mbere, endwa bakwa, irio tukona kirima kia Mwathani kiria gigwitwa Jehova Jire, riitwa riria Ibrahimu etire Mwathani, ati Mwathani nigwe mwejani, na kinya narua Mwathani uju mwejani, na agakwa kiria wirira iria witikio bwaku bwakura. Na Mwathani agitutethagia, nteto iji tugaciona kiri iuku kinya ria Mariko. Mariko 2, ka mustari ka mbere, kwina muntu wari kionje. Muntu uju athangikite sana. Na riria atana bana bari achore bawe, na ibwega kwithirwa wina achore babega, nontu ti achore bonthe bathuganairia bangi mawega. Atana baba riria baigirue nkuma injega ya Kristo, ati nakworania, nakuthithia wega, na nakuthithia mantu ja bata, bararirikana mutana wao uri kionje. No gwi gantu nkwenda ugwata aja bwega. Riria betire kiri Jesu, barethira miari ni ikuniki, barethira antu ibaingite sana. Barachoa agutonyera baraga. Ukethira i bamwe betu turira mutana uju, ukwona kinya gwitung'eretie sana. Tugutethia mwanka twakinya aja, indi gutina webero, gutina njira. Lakini Bibilia iriuga nontu bwa witikio ja buria bwari na Ibrahimu, mwanka arakinya antu aria kung'anirite, mwanka arakinya antu aria wega bwejanawa. Na nio narua tukwenda Mwathani atukinyia aria tukamwitikia na aruuraga miari na gukaga o kwinga, aria tuketikia na atutethagia, na agatumenyera, na agaturirira ndwaa kinya kiri anthu betu. Bibilia iruga riria atana babonere njira icingene na gutina webero. Tukathoma nini nikenda nteto iu igatutethia, na Mwathani ruteto rwao rutethie kutuerekania turumenya nkuruki. Bibilia iruga uju, Mariko 2, na matuku jathiranga, nacokere areta Kaperinaumu kairi, uju Jesu, kuramenyithua nu ati ari nyomba ndene, na antu babaingi barothurana, kuraga webero bwa gukara kinya mwarine. Nawe naaragia nabo ruteto, na antu bareja bamureterete muntu wari kionje, uria wakamati ni antu bana. Na ndiria baremerwe ni kumuthengera tontu bwa kirindi, baratharia nyomba iguruguru aria aari, na bathiria barenika ururi bwawe bwa kionje kiamamirite. Na Jesu oona au, mwendwa wakwa, nio nkwenda ugwata gachunchi ka tutano. Iriuga atiri, na Jesu oona witikio bwao, areera kionje atiri, "Mutaana, meenye jaku jakurekerwa." Iu witikio Jesu oonere bwa antu baba baria bonete uti kingi bakwenda ikworua, batari kuthikira sauti ingi, batari kwigua bungi bwa mucore wao, bendete kwona aki Mwathani nombine, na Mwathani naboreretie mwendwa wao uria bekitie kiri Kristo. Bibilia iruga bakuguura iguruguru, benikite mutano uju. Kiria Jesu oonere kia mbere, i witikio bwa antu bau. Narua mpendwa, au watikiri, wirigiro bwaku ina buri? Witikio bwaku ri, ikiri u buri? Bamwe itukwebera njira ya witikio, tugetikia kwi mantu jangi, tukathikira sauti ingi, tukarega kuthikira atiri, kwina Murungu uria ugite akathithia wega bubu, na tukamwetera mwanka athithie wega bubu uturone bwetu. Mutegeri wa Weru TV, ntuku ena arua, Mwathani akwaria na ugwe na uni, ja uria atithirie Ibrahimu, baba wetu wa witikio, kinya gwe wina kanya ga kuthithirua wega bubu. Na Bibilia iriuga, riria Ibrahimu atonyere ki mantu jau tukithiria, Mwathani amukaririe na amukariria njira ciawe, na kinya ngitie we gukuruka, irakarua nthu batigatonye. Narua itwitikie Mwathani na tumwe kanya kau, na Jesu agatuthithia mantu amega. Tutharime riitwa ria Mwathani tugicokagia nkatho. Ibwega Mwathani wetu nontu bwa gutwa kanya tukomba kwigua nteto cia witikio. Tutethie o gwitikia na ukwa kanya ka mbere kiri uturo bwetu. Tutharime twinthe na mutegeri wa Weru TV. Mwanka riria tugatirimana, Baba, tukare ukariene bwaku na twarie nteto ciaku. Riitwene ria Jesu Kristo twaromba na gucokia nkatho. Amen.